Hoy estamos explorando los encantos de la pequeña Habana. Cada bocado representa una historia y un sabor especial. Y la música es el alma en este lugar. y la música cobra vida en cada esquina. El arte aquí refleja la pasión de la comunidad cubana. Cada calle, cada mural tiene su propia historia. La pequeña Habana realmente es un tesoro cultural en Miami. Si quieres vivir la verdadera esencia de Cuba, este es el lugar. Y con VIP Connection te llevamos a explorar los mejores sitios de Miami.